Okay, for anyone that didn't hear that, the question was that this man has been practicing meditation for a long time. He's been doing it over a long course of time, and maybe hasn't sort of experienced the results that he expected to get, and he's been doing it for a long time, and maybe feeling a little bit discouraged. Does the Ajahn have any sort of tips for him on what he should do? เขาก็ปฏิบัติภาวนามาหลายปีแล้วแล้วตอนนี้รู้สึกว่าแบบภาวนาไปภาวนามามันเฉยๆมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ครับรู้สึกว่ามันจะมีผลยังไงอะไรยังไม่ได้เห็นผลอะไรเท่าไหร่ครับแล้วว่าจะมีอะไรที่แนะนำเขาในการดำเนินต่อไปครับคือการภาวนาเนี่ยคือเราฝึกทำจิตให้สงบเนี่ยบางครั้งมันไม่สงบนะฝึกไปนั่งไปมันก็ไม่สงบเนี่ยมาจะเกิดความเบื่อหน่ายได้หรือว่าท้อแท้ในการปฏิบัตินั่งสมาธิก็เป็นจากความฟุ้งซ่านนะคิดไม่หยุดนะอย่างนี้เป็นต้นทั้งในเบื้องต้นเนี่ยเรามีความอดทนก่อนนะอดทนแสดงว่ากำลังของเรามันยังไม่พอนะกำลังไม่พอความเพียรอาจจะน้อยไปเพราะฉะนั้นในระหว่างวันเนี่ยจะต้องฝึกสติมากๆนะถึงไม่สงบโดยจิตนิ่งเลยให้ฝึกสตินะการยืนการเดินการนั่งการนอนเนี่ยมีสติฝึกดูจิตของเราที่มีอารมณ์นะเห็นว่าไม่แท้ไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่เที่ยงไม่แน่พยายามมีสตินะมากๆถ้าคิดมากๆแต่บริกรรมมากๆอย่างนี้ให้จิตมันหยุดให้ได้แล้วก็มีโอกาสก็ต้องพยายามทำให้ต่อเนื่องด้วยถ้าเราทำนานอยู่หรือว่าทำให้ต่อเนื่องวันนี้นั่งสมาธิพยายามดูจิตแล้วก็เราก็ปล่อยทิ้งไปหลายวันแล้วก็มาทำอีกอย่างนี้จะได้ผลน้อยมาก So the Ajahn says what you have to realize in the practice it's the same for everyone. Sometimes the mind's calm, sometimes it's not. This is just the normal way that the practice goes. But so if you go through periods of where the mind isn't calm for a long period of time, this is where boredom can set in the practice. You don't want to do it. It seems like a big chore. And you seem to be overrun with the mind just proliferating and running out of control. The only remedy for that is to really have patience in your own practice. You have to keep at it. You just have to keep going, because the practice will go up and down at times, and that's just the normal way it goes. What this actually shows, if you're not getting spectacular results in your practice, this just goes to show that the sort of, how do you say, the power of your practice and the strength of your own practice, it still isn't full, it still isn't quite enough. Maybe you have to put a little bit more effort into the practice to get it up to that strength where it won't fall back. So, for example, but also on the other hand, maybe your character is just not the character where the mind will drop into very, very calm, deep, concentrated states of mind. It's normal for some people. So what you have to do is throughout the day just try and develop as much mindfulness as you possibly can. In everything that you do, just try to have mindfulness there. Keep looking at the mind and keep investigating and seeing, when the mind moves in a liking or when it moves in a disliking, and just try to catch it when it does that, and try to let those negative emotions go. When you do see the mind moving in the liking and disliking, what you need to do is investigate those things. Investigate both those states as something that's impermanent. Both those states aren't a sure thing, they're just movements of the mind. Or if you get to the point where your mind's thinking a lot and it seems to be out of control, that's where you can try to use like a meditation word, maybe like Bhutto or something, to rein the mind back in. But just, the main thing is to have patience and to keep doing it constantly. And one day
the more you how do you say, the more you let go and the more you throw away all the garbage in your mind and all the bad things in your mind, the more you do that, your practice will just steadily keep progressing along.